Fiesta patronal. Táva Paraguáipe oñembohekovéva ary pukukue jave, oñembohasáva ñemoñarépe ha opa távape ha táva guasukuéra rupi ani hag̃ua opyta tesaráipe araka'eve. Oñepyrũma ñembo'e Santo Rosario jeheróva, Santo Patrono rérape porundy ára pukukue. Pe ñembo'e pukukue jave yvyporakuéra oñepyrũma omopotĩ hi'angaipa, pe Ñandejára tuichaitéva oike hag̃ua ipype. Pakõi aravo jave, las 00 horas del día solemne, oñepyrũma oñembopu campana ha ojepoi ha ipopy mbokavícha. Upéva ha'e tetia'e ha ovy'a opavavépe g̃uarã. Puraheipópe Ñandejára jeroviahakuéra oñepyrũ oñembo'e, kuñakuéra katu ombojegua tupão tuichakue jave ha ambue katu tapekuéra ohasataháipi marangatu. Ñamañávo katu yvate oñepyrũma ojeipyso piriríta, opa sa'ýichagua, pytã, sa'yju, hovy ha hovyũ. Takuáragui katu ojejapo umi jeguaka iporãpaháva, umi ipoty hyakuãasymbáva, ohasataha rupive Santo Patrono tuichaitéva. Upe aja kuña katupyry.